Exodus bung 25. Puanin siangthou latna. Huan Toupan Mosi kiangah thu a gen a, thillat a hon tawi theihna ding un Israel suante kiangah thu genin, michih lungtang a ut taka pete apan thilpiak na la ding hi. Amau apan thilpiak na lak ding hiai bang ahi: dangka-eng leh dangka leh dal, puan malnga dum, khau sandup leh khau san-au leh khau hoih leh kelmul, belampa vun sansaksa leh ngalvang vun leh singgi sing, vak dingin sathau, thau nuh ding, gimlim, gimnamtui a ding toh, onik suangte, siampu puan leh awmtuamna a siat ding suangte a lak ua ka ten theihna dingin mun siangthou hon bawlsak uhen. Nang ka hon etsak bangbangin, biakbuk lim bangin leh vanzat tengteng lim bangin na bawl ding ahi. Thukhun bawm, singgi singin thukhun bawm na bawl ding ahi. A dunglam tong nih leh a kim ahi dia, a vailam tong khat leh a kim ahi dia, a sanlam tong khat leh a kim ahi ding hi. Dangka-eng takin na luan dia, a sunglam leh a polam na luan dia, a kimvel ah dangka-eng lallukhu bawlin a tungah na bawl ding hi. Ahi, dangka-engin a sikkual li na sung dia, a ning lite ah na bulh ding hi. Sikkual nih a pang khat ah a om ding ua, sikkual dang nih a pang khat ah a om ding uh. Singgi sing chiang na bawl dia, dangka-engin na luan ding ahi. Thukhun bawm sik a sikkualte sungah chiangte na thun dia, huaite thukhun bawm zawn a hih theihna dingin. Chiangte thukhun bawm sikkual sungah a om ding uhi. Thukhun bawm sungah ka hon piak theihsakna na koih ding ahi. Dangka-eng takin zahngaihna tutphah na bawl dia, a dunglam tong nih leh a kim ahi dia, a vailam tong khat leh a kim ahi ding hi. Zahngaihna tutphah mong nihte ah dangka-engin cherubte na bawl dia, huaite sek thohin na bawl ding ahi. A mong khat ah cherub khat na bawl dia, a mong langkhat ah cherub dang, a mong nihte ah zahngaihna tutphah ah cherubte na bawl ding ahi. Cherubten tungsang lam ah khate uh a zakkhe ding ua, a khate ua zahngaihna tutphah tuamin a mai un a ki-en ding ua, zahngaihna tutphah lamah cherubte mai a om ding hi. Thukhun bawm tungah zahngaihna tutphah na koih dia, thukhun bawm sungah ka hon piak ding theihsakna na koih ding ahi. Huai ah ka hon kimuhpih dia, zahngaihna tutphah tung apan theihsakna thukhun bawm tunga om cherub nihte kikal apan Israel suante kianga thupiak ka hon piak ding thil tengteng thu ah ka hon houpih ding hi. Pathian kianga tanghou latna dohkan, singgiin dohkan na bawl dia, a dunglam tong nih ahi dia, a vailam tong khat, a sanlam tong khat leh a kim ahi ding hi. Dangka-eng takin na luan dia, a kimvelin dangka-eng lallukhu na bawl ding ahi. A kimvelin khut chiain a gei na bawl dia, a kimvelin a gei ah dangka-eng lallukhu na bawl ding ahi. A sikkual dingin dangka-engin li na bawl dia, sikkualte a ning lite a khe li tunga omte ah na koih ding hi. Dohkan puakna ding chiangte a om dingin a gei chin ah sikkualte a om ding uh ahi. Singgiin chiangte na bawl dia, dangka-engin na luan dia, huaite dohkan a kipuak theihna ding ahi. A kuangte, a keute, a sinte, a noute a sitna dingin na bawl ding hi. Huaite dangka-eng takin na bawl ding ahi. Ka maa dohkan tungah tanghou 12 na koih gige ding ahi. Khawnvak koihna, dangka-engin khawnvak koihna na bawl ding ahi. Khawnvak koihna sek thohin na bawl ding ahi. A kungpi leh a hiangte, A pakmum leh a pakte a kibang mahin na bawl ding ahi. A pangte apan hiang guk a ka khe dia khawnvak koihna pang khat apan hiang thum, khawnvak koihna pang dang apan hiang thum, belkuang thumte, makha banga bawlte, hiai khat a pakmum leh pakhiang dang a belkuang thumte, makha banga bawlte, pakmum leh pak, huchibangin khawnvak koihna apan a hong suak hiang gukte, khawnvak koihna ah belkuang li, makha banga bawl a om ding ahi. A pakmumte leh pakte uh toh, huai mah a hiang nihte nuai ah pakmum khat a om dia, huai mah a hiang nihte nuai ah pakmum, khawnvak koihna apan a hong suak khia hiang gukte dungzuiin. A pakmumte leh a hiangte a kibang ding ua, a vekin dangka eng a sekthoh ahi ding hi. Huai ah khawnvak sagih na bawl dia, khawnvakte a de ding ua, a panga vakna a piak theihna ding un. A taitehte leh a meivu kuangte dangka eng tak ahi ding ua, bel suan tengteng toh dangka eng tak, talent 1 a bawl ding ahi. Tanga ka hon etsak lim dungzui a a bawl dingin pilvangin, a chi hi.